Maray na aga po, Giraray, sa Indugo Boss, mga tugang. Nagpapasalamat po akong dakula sa DCGB family, lalong-lalo na po kay partner, kay BP Henry sa pag-imbitar po sa Sakuya. Ngunyan na si Mana Santa, tangani tabi na makahiras po sa satuya po ng mga paradangog, manunungod po ngunyan na selebrasyon niya to kaining si Mana Santa. So bale, ang itinopo niya sa kuya na tema, ito po na sa tuyang nakaaging taon itong 500 years of Christianity na in relation po sa pangapudan kan sa tuyang Santo Papa, ito po na Synod on Synodality. As in, of course, ang relasyon po kay ni sa ngunya na selebrasyon niya to, ngunya na Semana Santa. So siguro, sa halipot na paagi, balikan po niya to ito pong naging celebration niya to kang 500 years of Christianity. Ito po bagang ang tema niya to is gifted to give. So, aktualmente mga tugang day tabi niya to natawan ni na magkakanigo na celebration ito pong 500 years of Christianity. Ninuli nga ni po sa limitasyon kayning pandemya na nagkigwatabi kita nin mga pagkukulang na kunsain iwini ang nagdara sa satuya tangani na dahil niya to talaga maibalangibog na todo lalong-lalong na especialmente sa satuya tabi na mga katugangan lalong-lalong na duman sa mga harayo. Pero alagad, iyo po inang sarong katotohan na kita po digdi sa Pilipinas nagselebrar kaining 500 years of Christianity na kunsain kadakol po kitang naresibi na belaog gikan sa satuyang mahal na Diyos na ang balaog nga ning ini siguro masasabi niya to enot sa gabos iyo po ang pagkamidbid ito pong identity na sa paagi po kay itong sakramento nin bautismo bilang mga Kristiyano Katoliko nagkaigwa tabi kita nin pagkakakilanlan o pagkakamidbid na importante tabi na masasabi niya to na kita nasabutan niya to na kita po palan mga aki kan sa tuyang mahal na Diyos. We become sons and daughters of God by the virtue of the sacrament of baptism. So yan po ang saro sa regalo na naako niya to kaining celebration kang 500 years of Christianity. Nagkaigwa po nin meaning o purpose so sa tuyang pagkabuhay na midbidan po niya to ang sa tuyang mahal na Diyos na siya po palan iyo ang kagibukan gabos na siya po palan ang danay na nagaantabay sa tuyang pagbaklay digdi sa kinaban. As in, ikadua, ito pong pagtubod. Pagtubod niya to sa tuyang kagurangnan na kunsain naghahatod sa satuya o kaya nagdadara sa satuya na kita maging sarong marahay na tao sa satuyang kapwa, bako sana sa satuyang kapwa tao, kundi sa satuyang kapalibutan. As in man, ang saro sa mga magagayon pang regalo na inaako niya to, ito pong pagkamidbid kaining mga bertudes. So natukduan po kita kaining pong maging anaan karahayan po pala na ginigibo niya to, igwa po palan ininin balos, igwa po palan ininin padudumanan, nan sa tuya po pala na mga ginigibo digi sa kinaban, especialmente itong pagtabang sa satuyang kapwa, ang pagmidbid niya to kan diretso kan sa tuyang mga kapwa, especialmente itong mas urog na nangangaipo kay ni, igwa po palan ining regalong balos nagikan sa satuyang mahal na Diyos. As in, ang saro sa mga regalo pa na naresibi niya to, initabing sa tuyang debosyon sa satuyang Birhen Maria, ang satuyang pagpadaba sa satuyang ina na si Birhen Maria. Saro po ini sa dakula na regalong naresibi po niya to, na sa kadakla na beses, dahil sa na po ini napapansin, dahil po sa na ini, kumbaga, dahil ni natatawanin pagkakanigong pagmidbid, alagad, day niya to aram na ini po pala na ina nin sa tuyang mahal na Diyos sa si Birhen Maria, yung ang danay na nagpuprotektar sa satuya, siring sa sarong ina, na sa sarong ina po niya to na digdi sa kinaban, na pirming niyaon sa iyang mga aki, na danay na nagaantabay, danay na naglilingkod, as in danay na nagtataw kan sa iyang sadiri para sa nasa karahayan kan sa iyang aki. So iyan tabi, ang saro sa dakulang regalo na inako niya to ng mga Pilipino.
500 years na ang nakakalipas. As in, of course, initabing paghiling, ining wide view of horizon na kunsain, dahil niya to nasabi na kita sana na halimbawa baga ngayon digdi kita sa albay na paguna niya to, kita sana ang tao digdi sa kinaban na kundi ang pagdigdi sa satuya kaining Kristyanismo, Katolisismo, nabuksan sa satuyang mga mata, nabuksan sa satuyang mga isip na worldwide palan ini, igwa pa palan in ibang kinaban, igwa pa palan in ibang tao, igwa pa palan in ibang mga kultura, igwa pa palan in mga ibang tradisyon, bako sana palan kita. So nabuksan ang satuyang isip, namuklat po kita sa realidad na igwa pa lang kita nin mga kapasidad, igwa pa lang kita nin pwede pang magibuhon sa satuyang pagkabuhay. So, iyan tabian halipot na pagbalik tanaw po niya to kaining 500 years celebration of the year of Christianity na sa pagi kang kapasidad kan sa tuyang simbahan digdi sa tuyang diocese digdi sa diocese of Legazpi ipinamidbid po niya to ini sa pagi kan mga refleksyon sa radyo, sa TV, sa paggamit kang social media as platforms tangani na may paliwanag niya to ini, although day po talaga ini naging so talagang pangmalakasan ninhuli nga ni po sa limitasyon na darakay ni. Alagad, padagos ang pagpagirumdum sa satuya bilang mga tao, bilang mga Katoliko. Kaya nga ni, tamang-tama, ni in satuyang Santo Papa, nagpadaranin surat sa kada simbahan sa bilog na kinaban na ang titulo initabi na imbitasyon niya na magkaigwa kay ning Synod on Synodality. Ano tabi ang buot sabihong kay ni? Initabi, so imbitasyon po inikan sa tung Santo Papa na ibugtak niya to sa tamang perspektiba ang sa tuyang pagbaklay digdi sa kinaban. Na ang maot kan sa tuyang Santo Papa na kita bilang mga Kristiyano Katoliko, nagbabaraklay kita sa bayad. We are journeying together na day tabi ni nawawalat na halimbawa po baga ngaya kay tong panahon ang simbaryo ang pinaglalag niya to sa pedestal ang mga tao nagsusunod sa nano. Bako naarog po kaya nang maot kan sa tuyang inang simbahan. Nang maot kan sa tuyang inang simbahan, nagabus tabi kita. Pagpasiring sa tuo, gabus pasiring sa tuo. Pagpasiring sa wala, gabus pasiring sa wala. Pag nag-abante, gabus abante. Pag nag-atras o nagsibog, gabus maatras. So day tabi ni nanginginutan, day tabi ni nahujan, day nagpapatotoo, day may nagpapawala. So gabus tabi, sarabay na nagbabakla. Yun yan, maot kan sa tuyang Santo Papa na ma-realizar po niya to bilang mga Kristiyano Katoliko. Nakita mo niyan, naglalakaw, sarabay, naglalakaw kita na dainin nawawalat. So, initabi, ma-achieve po niya to, igo siya nin itinao, nin mga na pwede niya to na puknan, na maging giya. Ang giya pong ini, ito pong tulong is indispensable keys of Synod on Synodality or to become a synodal church. Ito po na communion, participation as in mission. Ini pong tulong ini na sinabi kan sa tuyang Santo Papa, magtatabang sa satuya, tangani na kita magiyahan sa satuyang pagbaklay na sarabay, pasiring sa kugos kan pagkamot kan sa tuyang mahal na Diyos. Tamang-tama ngani na sinabi niya to ang kahulugan ka ini, ang importansya ka ini, na ngunyan man na simana, ipinagsisilibrar niya to ining Simana Santa na siguro ipinag-explicar ni di sa satuya kan mga na Monsignor Chris as ni Father Pat ni Father Pats as in so ibang padi na naimbitiran digdi kang mga nakaging aldaw na kung paano o ano ang Simana Santa na ang sinasabi nga ni baga sa satuya na ang Simana Santang ini na nagpuon kang nakaaging Domingo itong Domingo nin palaspas nagsasabi nag iniisarong simanang selebrasyon kan sa tuyang pagrumdum kan pag misteri kan misteryo Pascual nin sa tuyang kagurangnan. Ano tabi ining misteryo Pascual? Yu tabi ini su pagsakit, yu tabi ini su pagkagadan ni Kristo duman sa krus asin ang sayang pagkabuhay liwat sa mga gadan. So yu po ini an sa tuyang pagrumdum
na kung saan mauot na kita makisumaro sa pasyon na ini nin sa tuyang mahal na Diyos. Tangani na masabutan niya to ang kahulugan kan sa tuyang pagiging Kristiyano-Katoliko. Tangani na sa tuyang maapresyar kung ano ang sa tuyang mga ginigibo bilang mga tao as in bilang mga Katoliko. Saru tabi ini sa mamundong realidad na iinkwentro po niya to sa panahon na ini ngunyan na kita na mga Kristiyano-Katoliko 500 na pala na taon alagad dahil na niya to nasasabutan o nahihiling ang importansya, ang esensya kan sa tuyang buhay pagtubod as in buhay relasyon sa satuyang mahal na Diyos. Kaya tamang-tama ining invitasyon kan sa tuyang Santo Papa, ining komunyon, ining partisipasyon as in misyon, ibubugtak man niya to sa pangapudan ka ining Semana Santa na kaytong panahon hasta ngunyan iyo po iniandanay na imbitasyon kan sa tuyang inang simbahan lalong-lalo na ngunyan na Semana Santa initabi na inapod ko sa pag ako naghihira sa pulpito sa simbahan ining SSS iyo po inin saro sa mga iyo po inin mga pillars kaytong panahon Jewish pillars na inapod niya itong SSS, Life of Sanctity of Life, itong Sacrifice, as in tabi itong Sharing. Initabing tulong ini, yun po ini ang maut kong ibugtakman na nakapantay, tangani na maexplikar niya to ining pangapudan kan sa tuyang Santo Papa si Pope Francis. Initabing komunyon, ining partisipasyon, as in mission. So, ano tabi ining komunyon? So, inaapudan tabi kita na magkasararo, magkaigwanin komunyon. As in, ining komunyon na ini, makakamtan lang niya to kung ibubugtak niya to sa tuyang sadiri, sa satuyang mahal na Diyos. Sa kugos kan sa tuyang mahal na Diyos. Only in communion with God that we could be able to achieve this so-called journeying together. So, meaning to say, kung pag binugtak niya toon sa tuyang sadiri, sa kugus kan pagkamot kan mala Diyos, binubuksan niya toon sa tuyang sadiri sa pag-ipag-ulay sa tuyang kagurangnan. As in, ang pakipag-ulay na ini sa paagi din sa tuyang pagpangadji. Sa oral daw niya itong pagkabuhay, nagpapangadji po kita. So, ang pagpangadji po, libre. Dahil man po ininbayad, na kung halimbawa ngayon sa pagkaaga, pagmuklat niya ito ngayon na aga, nagpangurus kita, nagpasalamat kita sa satuyang mahal na Diyos, sa buhay na itinao niya girari sa tuyang ngunyan, as in sa mga maabot pang aldaw, nagpapasalamat kita sa satuyang mahal na Diyos, sa grasya na itinao niya sa aldaw na ini, sa milagrong itinao niya sa satuyang ngunyan, kamantakin mo, aram niya ito, so nangyari duman sa Leyte, sa inagihan ka ining nakaagipasan ng bagyo, so kadakol na buhay ang nagbuwis. Pero kita digdi sa albay, we were spared. So isn't it a great miracle, my dear friends, to think of na kita, nairayo kita sa anuman na kapahamakan. And that, my dear friends, I believe, yun saru sa ipagpapasalamat niya to sa pagin sa tuyang pagpamibi sa oral daw niya itong pagkabuhay. So, when we are praying, we are opening ourselves to a life of sanctity. So, nyao na kita dyan sa buhay nin pagpapabanal. So, my dear friends, but sabihin po palan na pag nakita nagiging banal, but sabihin, nakaka-incorporate kita, nakaka-in communion kita sa satuyang mahal na Diyos. As in, pag nyao na kita tabi sa pakipagrelasyon sa satuyang kagurangnan, ini, nahihiras niya to sa satuyang kapwa. So, ang paghiras niya to kayo sa tuyang kapwa, nahihiling niya to ang sa tuyang kapalibutan. Ang kapwa niya to, bakusan ang sa tuyang agom, ang sa tuyang aki, bakusan sa tuyang relatives, kundi ang mga taong nakapalibot sa satuya. So, sa tuyang paglakaw, usually, kita, igwa kita nin mga choices na siyempre kung ano ang sa tuyang hilig, halimbawa ngayon,
ang hilig ko ngayon pag-basketball. An mga kabarkada ko man, gabus mga nagbabarasketball. Halimbawa man ngayon sa mga kababaihan, ang hilig ninda yun nag-grocery, nag-shopping, nagpapagarayon, sindaman ang iribahan. So usually, arog po kita kayan, grupo-grupo, depende po sa satuyang kapritso, depende po sa satuyang mga kagustuhan, depende sa satuyang kaugmahan. So ngunyan, our church is trying to say something about this, that we must go beyond. Na day sa nakita, day niya to sa nailimitar ang satuyang sadiri, day po niya to da pagtawan ng limitasyon ang satuyang sadiri, na duman sa nasa kagrupo niya to, duman sa nakonsisay ang gusto niya to, kundi ang maot niya na we open our hearts, we open also our ears to listen to what they are saying, because they too have their own story to tell. Sometimes we mistook or misunderstood many issues in our lives, in our society, because we are not open to listen to them. We have closed our hearts, we have shut our eyes, and even closed our ears to listen to what they are saying. So kaya dikit na ito nasasabutan, because ngaon sa nakita duman sa perspektiba na sumagusto ko, gusto ko, sumanga habo sa ko, labot ko sa inyo. No. So, maot kang sa tuyang inang simbahan that we must journey in communion as one. So, this can only happen, my dear friends, if we open ourselves to others. If we listen to the story of the other. So pag nadahog niya itong istorya kay nina, natatayo yun ang gusto niya, masasabutan niya ito siya. Na kakaya pala siya very enthusiastic sa bagay nini dahil iuinian sa iyang pinag-agihan. Na masasabutan niya ito ang sarong tao kung natatapirmi siyang silensyo nasa gilid sana. Ayaw po palang kaya inian sa iyang pinag-agihan. So ano ang maitatabang ko sa iya? Ano ang pwede kong maitabang sa iya? As in kung ako man halimbawa na paguna ko, aram ko naman ang gabos. Ito palan, gari palan akong siging taram na siring sa sarong simbal, na daiman palan, na nonsense palan, na daiman nakahulugan duman sa nagdadangog. Why? Because ang igtatao ko sana, susakuya. So kung ano sana ang maitatao ko, dahil ko na naisasabi, so kung ano palan ang gusto niya. So yan po ang saro sa mga pangapudan sa satuya na in order for us to journey together, we must open ourselves to others, to listen to what they are going to say, to listen to the story of the other people. Na tangani na mas lalo niya to sindang ma-appreciate, mas lalo niya to sindang masabutan, as in makaiba sa pagbaklay na ini digli sa dalan. And this can only happen if we open ourselves first and foremost sa kugos kan pagkamuot kan sa tuyang mahal na Diyos, sa paagi kan pagpapabanal kan sa tuyang sadiri, sa paagi kan danay na pakipag-ulay-ulay sa saiya, sa paagi kan sa tuyang pagpamibi. Ani kadua na pangapudan tabi itong partisipasyon. So sabi kan sa tuyang ni Pope Francis, we could journey together if we participate. So tamang-tama tabi na iuinian danay na pangapudan kan sa tuyang inang simbahan, na kita tabi magpartisipar. Bago tabi ako nagpasiring digdi, pag-browse ko kan sa kuyang Facebook, kan sa kuyang social media account, may nahiling ako duman na sarong lalaki nagsabi, God never made a table or a chair. Ang Diyos po daa, dahil man daa siya nag-ibuki lamesa, dahil siya nag-ibuki tukawan, dahil siya nag-ibukaan. Ano ang ginibo sa nakan Diyos? Ang ginibo kan Diyos, kahoy. God created a tree. So, iyan ang ginibo kan Diyos, ang linalang kan Diyos, sarong kahoy. Na kitang mga tao, mapartisipar. Na kita ang magibukang kahoy naan, na lamesa, na tukawan. So, iyan po ang ginibo kan Diyos sa sasatuya. He created the air for our breath. He created the water to quench our thirst. He created the land
for our steps. Ilinalang niya ining mga aggregates, ining mga baybay, graba, semento, tangani nakita magkaigwa, nin marahay na tinampo. So, iyan tabi ang ginibok, ang linalangkan mal na Diyos. So, yaong kita, tangani na magpartisipar sa linalangkan sa tuyang kagurangan. Sabi nga ni, grace builds on its nature. Ang grasya kan mal na Diyos, nangyayari, nahihimo, depende tabi sa satuyang partisipasyon. So, day pwede palan na wara kitang gibuhon, kaypuhan po palan, igwa kita nin partisipasyon, igwa tabi kita nin gigibuhon, tangani na ma-achieve po niya to. Tangani po na makamtan niya to, ang satuya ta, ang mautob niya to, ang kabuktan, ang kamautan, kan satuyang mahal na Diyos. So, kaypuhan po niya to na maging inspirasyon sa satuyang kapwa. As in, ini po mangyayari kung kita tabi makakanood na magnigar kan satuyang sadiri. So, yun po inbut sabi yung kang sakripisyo. So, the second calling of the Holy Week is sacrifice. So, kang mga nakaaging simana, yun po inisudanay na itinutukdo sa satuyang inang, kan inang simbahan kada Domingo, kada Misa. Nakita mag-ayuno, bako sana sa pagkaon kang karne, kundi mag-ayuno kita sa pagtaram nin maraot sa kapwa, mag-ayuno kita sa tuyang mga kapritso, sa tuyang pagkabuhay. So, we are asked to step backward so that others may be able to step forward. That is the kind of sacrifice that our Lord Jesus is trying to tell us. Sometimes, kaya, ang participation tabi, it entails sacrifice. Kaypuhan po talaga yan. Ang saro sa mga naging mamundo na realidad ngunya na panahon, initabi na namumuhay kita sa inaapod niya itong throw-away culture. Inipong throw-away culture, so sinapod niya itong gone were the days that we fix things when it is broken. We fix things when they are broken. Na narumduman ko ka ito na halimbawa ngayon sa chinilas ko kay tong Rambo na gagamit ko sa tumbang preso o kay ngayon sa tumbalata. Pag naputulan, anon igibo? Binako ang alambre, itusok itong pagkaputol, igamit pa. May bugon bagang Rambo? May bugon bagang sunikon na chinilas? So dahi tayan itapok. Pero ngunyan, pag nagamit ng sarong simana, pipalitan tulos. Pipalitan ta. Gusto, permiso. So fashion. So dapat pering bago. So, gone were the days that we fix things when they are broken. Na aayusun pa yan. Ta pwede pa. So, t-shirt, nagisi. Papalitan na minsan baguhon pa. So, pwede pa man nga ni kutang sursiyon. So, yun itabi ang nawara sa tuya. Na sometimes, nadara niya to sa satuyang pagkabuhay, minsan sa satong pakipagrelasyon sa satuyang kapwa. Nang sarong relasyon, pag nagkaigwan day pagkasinabutan, surwayan tulos. Day na iniisip kung ano si say sumawawalat, day na iniisip kung ano ang responsibilidad, kung ano ang repercussion na mangyayari kay ni. So, we no longer talk things to make it better. Kundi surwayan tulos. Without even o day lamang pinag-iisip kung ano ang pwedeng konsekwensya kay ni. So, matugang si Kristo nahiling niya nakitang mga tao grabing naging kasalan. Halos paulit-ulit na ginigibo ang kasalan. Kung isipon nga ni, dainanin irreparable na. Dahil na nin tsansa. Tayo na suisip kang tao. Dahil na ngayon ako. Dahil na ngayon ako naglalawag sa simbahan. Dahil na ngayon ako nagsisimba. Dahil na ako nagpapangadji. Tamakasalano na kaya ngayon ako. So ano ang ginibo ni Jesus, mga tugang? Ang ginibo ni Jesus, bako man na kuminoa siya ng kikilat, as in pinakikilatan kita. Dahil man ni Jesus ginibo na nagkwasa ng dakulao na tubig, binaraha kita, as in ginaradan na sa nakita. No. Ano ang ginibunin mal na Diyos? Ang Diyos Ama sa dakula, labi-labing pagkamot sa satuya,
ipinadaran sa iyang bugtong na aki na si Jesus. Asin si Jesus, sa sobrang pagkamuot sa satuya, idinusay ang sa iyang buhay duman sa krus. So yan matugang ang sarong katotohan na ginibunin sa tuyang kagurangnan na itinaunya ang sa iyang buhay, tangani na ma-repair, tangani na maayos po giraray, makabalik po kita sa orihinal na estado kan sa tuyang pagkabuhay. Ang orihinal na estado kan sa tuyang pagkabuhay na nakita nabubuhay sa grasya kinan sa tungmal na Diyos, kung sain kita nagpifiesta kan managum na tangguli, nagiinom kita kan mga kristal na tubig, asin nagsasabsab kita kan berding sabsabon duman sa paraiso nin sa tuyang kagurangnan. So yan tabi an sa tuyang mala Diyos. Kay po ang tabi niya to palan na siring kay Jesus an sa iyang ehemplo sa tuya tabi na arugon. Na kay puhan niya to na magsakripisyo kan sa tuyang mga personal na kamautan, personal na kapritsos sa tuyang pagkabuhay, tangani na matawan niya to nin tamang saysay an sa tuyang pagbaklay digdi sa kinaban. Na kay puhan niya to na magbaba, tangani na makasabay an ibang tawo sa tuyang paglakaw. Dahil pwede na sabihin niya, ay ako, graduate ako na inhenyero. Ako ngaya, graduate ako. Ako, padi, kay akong masunod. No. Bako po matugang. Kundi, kita na iguanin mas halangkaw na inadalan, iguanin mas halangkaw na pagkasabot, kita lugod ang makanood na magbaba. Ang paghiling ko tabi kan, ito tabi na garitabing agila, asin serum, na ang agila mga tugang, iguanin kapasidad na magtugpa sa daga, na maglakaw. Asin ang serum, day siyang kapasidad na maglayog, tangani na magsabay sa agila, dahi ang agilang iguang kapasidad na magbaba, na magtugdun sa daga, tangani na makapag-journey, makapaglakaw kay riba ang serum. So arog po kayan, na kung si isa'y tabian may mas aram, kung si sa'y tabian may mas kapangyarihan, iyo ang dapat na magsakripisyo. Siring na gayo na ginibo ni Jesus. Jesus, though He is God, He never deemed equality with God. Rather, He emptied Himself, took the form of a slave. He was born like us. He even allowed Himself to be crucified on the cross, to die on the cross. And that, my dear friends, is our God, Jesus. Nasaro siyang Diyos, alagad ininda niya ang sa iyang pagka-Diyos. Hinali niya ang sa iyang pagka-Diyos. Tangani na sanang makisumaro sa satuya. So ano'y katulo tabi na pangapudan, ipo ining misyon? Ang misyon tabi na ipo ini ang pinakapuso kan sa tuya tabing simbahan. Ang this is the life of the church. As in kita tabi, iyo ang simbahan. We are the church. By the virtue of the sacrament of baptism, we become sons and daughters of God. We are the church. So kaya, kita inaapudan sa misyon. Na iyo po inian sa tuyang pinakabuhay digdi sa kinaaban. That after we have received the gift 500 years ago, na after niya itong maako ang regalo nin pagtubod, ang satuyang debusyon, ang satuyang pagkamidbid kakilanlan sa satuyang sadiri, dahil po sana niya ito inisinasadiri na sa kuya ini, no. That is not our nature. Bako po yan ang katukduanin sa tungmal na Diyos. Rather, the teaching, my dear friends, na ining regalo na satuyang inako, kay puhan niya to ining ipamalas, ihiras sa satuyang kapwa. Gifted to give. We have received the gift, so therefore, we must pay it forward. Day pwedeng satuya sana ini. Day pwede na sadirihon sana niya to ini. Day pwede na alkampuran sana niya to ini. Day pwede. Kay puhan po niya to ining
ipamalas, ihiras sa satuyang kapwa. Especially itong mga nangaipo. Pag kita nagsisimba, katapos kan misa, anpadi masabi, lakaw kamu, tapos na an misa. Ite misa est. So, we are called to a mission. Yun pa nga po din sa satuya na kung ano ining satuyang nahinanyog, ang karahayan na satuyang narisibi, ang pagkamot na satuyang inako kay Jesus, sabi, lakaw kamo. So, but sabi yun, sige, kaw na. Ipahiras-ihiras nindo ang grasyang iyan sa tuyang kapwa. So, yan tabi ang danay na pangapudan sa satuya. Na dahi dapat nyato na sadirihon o sulohon ang grasyang ini. Ninhuli ta ining grasyang ini dakulao na marahay dahi nyato kaya ini suluhon sana. Ninhuli ta kung susuluhon nyato ini mawawarak kita. Mawawarak kita mga tugang. We will be shattered kung ini sadirihon nyato ang grasyang ini, ang biyayang ini in sa tuyang kagurangan. Dahil niya ito ini kayang kayang i-absorb. Kaya tangani na ini magbunga kay puwa niya ito ini ipanao. Kay puwa niya ito ini iras sa tuyang kapwa. So mga tugang, itabi ini ang dit na paghurup-hurup nabot kong ihiras sa indo na nagtapos na po kita kan celebration kan ika-500 na taon bilang Kristiyanong nasyon. So, an hapot sa tuya mo niyan, ano an sa kuyang gigibuhon? So, ang gigibuhon po niya to na kita danay na makipagsumaro sa paaginin komunyon. As in, ang komunyon na ini sa tuyang makakamtan kung bubuksan niya to sa tuyang sadiri, sa kugos kan sa tuyang pagkamuot nin sa tuyang mahal na Diyos. As in, ang ikadua, an sa tuya tabing pagpartisipar, ang sa tuya tabing paglingaw kan sa tuyang mga personal na kamautan, ang sa tuyang personal na kapritso, tangani na mas lalo niya tong matauan nin pagpapahalaga ang mga tao na mas urug pa na nangangaipo kaini. Asin ang panghuri, anday niya to pwedeng lingawan na dapat maging parte kan sa tuyang pagkabuhay, iyo ang sa tuyang misyon. Importante po ini na sa tuyang buhay, igwa nin padudumanan. Bumabangon tayo para sa ating misyon. Na pagkaaga, mamuklat kita. We have a reason why we are waking up every day because we wanted to share the blessings, the many graces that our God has given us. Tulugod, iningon niya na panahon nin Simana Santa, danay po niya to nabuksan ng satuyang sadiri. Let us find time. Let us give time na makapagbalik buot sa satuyang mahal na Diyos. Totoo, sibut-sibut kita sa satuyang mga trabaho, sibut-sibut kita sa satuyang mga kagustuhan sa satuyang pagkabuhay, alagad ang satuyang kagurangnan, nagahagad sana nindiit na oras tangani na makipagbalik buot sa saiya, especially ngunya na panahon nin Semana Santa. Sa indo ka boss na naghihinanyog, dakulang salamat tabi sa indo, as in lugod, bindisyonan ka mo nin sa tuyang kagurangnan, sa kugos kan pagkamot kan sa tuyang ina na si Birhen Maria, Nuestra Senyora de Salvacion. Tangaran ka nama, as in kanaki, Espiritu Santo. Amen.